God bless Kachin land. Amen. God bless Kachin land. Amen. Karai Kasang gaw dai ni Jinghpaw Wunpawng mungdan hpe e shaman chyeju jaw ya nga ai. Amyu langai hku nna mungkan hta e tsap nga lu na hkawhkang hpe jaw ya ai. Dai re majaw gaw, dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni, Jinghpaw mungdan hpe e Karai Kasang shaman ya u ga, God bless Kachin land, ngu na, ndai hpe anhte tsun ra nga ga ai. Ya dai ni, Jinghpaw Wunpawng mungdan hta, Jinghpaw Wunpawng myu sha ni nga ai ginra shara ni hta e simsa lam daw hten mat ai a jaw e, majan nhpang byin wa ai laning mi hpring sai hku re. Jinghpaw Wunpawng myu sha ni, kaga myu sha ni hte e shingdaw dat yu yang, anhte myu kaji gaw n rai tim, anhte gaw masha law law n nga shi ai ni rai nga. Rai timung, dai ni Karai Kasang gaw ndai amyu sha ni hpe htum mat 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 na matu, kachyi mi mu ahkang n nga ai. Dai ni majan nhpan hpe e, anhte nkau mi ndai hta e shang lawm ga ai ni nga na, nkau mi n shang lawm ga na, rai timung, shiga sumla ni hta yu nna, majan ngu gaw gade ram yak hkak ai lam nga ai, ngu lam hpe anhte yawng mu lu na re. Rai timung, Karai Kasang gaw dai ni n-gun atsam jaw ya ai. Karai Kasang gaw hpan wa Karai Kasang re ai, lamu madu, ga madu re ai majaw, shi tsawra ai shi a kashu kasha ni hpe e mungdan jaw ya na chyalu sha rai nga ai. Rai majaw ya dai ni, tsawra ai nu wa ni hpe e lajin mayu ai lam nga ai hku re. Anhte myit mahkawn ni hpe e mahkawn mat wa ai hta e, ramma ni hku na mahkawn mat wa ai mahkawn mung, dai ni anhte hpe e wenyi n-gun atsam jaw ya ai lam mu rai nga ai. Ndai hpe mu sha lai lai nna, ndai hpe n-gun atsam lu la na re ngu hpe mu kam ai hku re. Rai majaw gaw ya, nu wa ni hpe e, tsawra ai nu wa hpunau ni hpe e lajin mayu ai dan hta e, ya ndai gaw e, anhte mat langai hku na Karai Kasang woi wa ai, makawp maga bau sin ai, padang hkrun lam hta e, Karai Kasang laning ni ya ndai i, majan nhpan hta e woi awn wa ai hpe, anhte chyeju shakawn na langai. Nambat lahkawng hku na gaw ya, dai majan nhpan ngu na de dan hta e, ya lanam ta rai sai. Hkumpup hkumpa machyi mayang ni law law nga. Anhte dai hkumpup hkumpa ni hkan hkawm sa ai dan hta grai yak ai. Dai gaw e, langai hte langai hta e, ndai majan baw ai lam hta, gap hkat ai lam hta e, tsawmra mi sadi ra ai lam nga. Dai rai majaw, ndai Karai Kasang gaw dang di ya lu ai, Karai Kasang gaw anhte a n-gang re, Karai Kasang gaw anhte hpe n-gun jaw ya lu ai re ngu ai hpe, dai ni anhte langai hkrai hku na kyu hpyi ya na re. Jinghpaw Wunpawng mungdan kata kaw nga nga ai hpunau ni, hpyen koi yen dabang hkan nga nga ai anhte a hpunau ni, dai ni hkrap myiprwi hte rai nga ai. Nawku hpung ni 70, 80, hten run hten ya mat wa sai, Karai Kasang a dum nta ni hten ma wa sai, myi hte mu lu ai dum nta sha hten ma ai, myi hte n mu lu ai gaw agrin, ndai hpe dai ni anhte aten manit nhkawng sum anhte la rai di shang na, simsa ai hte kyu hpyi lu na matu yawng hpe e lajin yu re. Dai rai majaw, ya ahkying ten hta Karai Kasang kaw na n-gun atsam lagaw ningnan hte du nga ai, nga nga ai shara kaw e, dai ni anhte ya ndai ten hta anhte mungdan a matu kyu hpyi na, n-gun atsam la lu na matu yawng hpe saw lajin ai law. Anhte ya ten hta yawng hpe na, manit 3 simsa ai hte, majan hpyen man hta e byin nga ai lam ni mahkra Karai Kasang lawm ya lu na matu, Gideon hpe e shaman ya ai hte maren, anhte ndai hpe e hkam la sa wa lu na matu, nanhte hta e masin masa ai hte rai nna, manit masum akyu hpyi ga. Lamu madu, ga madu, hpan wa ningsang, chye wa ning-jang, Yehowa Karai Kasang e. Karai Kasang man de e sit shang lu na, ahkaw ahkang hpe jaw ya ai, kabu chyeju dum nga ai. Dai ni Karai Kasang gaw, hkrung ai Karai Kasang gaw, Jinghpaw Wunpawng myu sha ni hte arau rai nga ai lam hpe, dai ni anhte mu chye lu, hkam la lu ga ai majaw, Karai Kasang hpe kabu chyeju dum nga ai law. Jahten sharun na maw nga ai ji nat tsa dan n hkrup n hkra ai ni, jahten sharun na mi rai tim, Karai Kasang gaw anhte hpe bau maka ai hta n-ga, madang ninglaw hpe hkam la lu na matu, hkyen lajang ya, chyeju jaw ya majaw mung, Karai Kasang hpe kabu chyeju dum nga ai law. Dai ni wa Karai Kasang e, Jinghpaw Wunpawng myu sha ni, ya dai ni, mungkan mungdan shara shagu de e chyam bra hkawm nga lu ai. Anhte mungdan kata hta n ngwi n pyaw, n sim n sa ai lam ni a byin a jaw e rai nga ai. Wa Karai Kasang e, ya dai ni, anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni a padang hkrun lam a matu, galaw hkawm sa wa ai hta e, Madu hta lai nna, anhte kamhpa na lam hpa kaga n nga ai. Madu chyu sha awng dang na ahkaw ahkang hpe jaw ya lu ai. Madu chyu sha anhte hpe makawp maga bau sin ya lu ai. Madu chyu sha anhte hpe shaman chyeju jaw ya lu nga ai law. Wa Karai Kasang e, ndai hkrun lam hta Karai Kasang a mying ningsang hpe gang let woi awn nga ai ningbaw ningla ni mahkra hpe shaman chyeju jaw ya rit. Hkyen koi yan dabang hkan e, ru yak jam jau hkrum nga ai yawng a ntsa Karai Kasang makawp maga bau sin ya rit. Ngwi pyaw hkap kaja nna chyeju hpe jaw ya rit. Hkyen koi yan dabang hta e nga nga ai ni hpe e, mungkan shara shagu, mungdan kata kaw na shara shagu kaw na ni, karum ningtum ai lam ni, shawoi na hta, grau na htam nhkawng htam masum, rau na law htam ai hte, hpa yak hkak n nga ai sha, dai shara de e, hkrak du rai tinang, rum lu na chyeju hpe jaw ya rit. Wa Karai Kasang e, matut na, Jinghpaw Wunpawng myu sha ni hpe Karai Kasang tutnawng e tsawra matsan dum ya rit, lam woi ya rit. Madu hta e manoi ai, Madu hta e rawt jat galu kaba ai kashu kasha ni shapyin shatai ya rit. Anhte langai hkrai myit yaw shadawng shada, myit mada tawn da ai lam hpe Karai Kasang gaw jahkrawn jahkrang ya hte shaman ya rit, gaw de lu na hkawhkang hpe jaw ya rit, ngu na Madu gaw kyu ra hpyi ai. Jahpawt manap, dai ni Madu a man hte sit shang let, shakroi gara ai myit masin karaw lawang hte Madu kaw sit shang kyu hpyi ai kyu hpyi ga mahkra gaw, Karai Kasang kaw hkawt hkrang wa lu na chyeju hpe jaw ya rit. Anhte hpe e mungdan gaw de lu na hkawhkang hpe jaw ya ai Madu Yesu Hkristu mying san hta kyu ra hpyi ga, Yehowa Karai Kasang Wa e. Amen.